Normalement, j'ai commencé le partage, mais je ne sais pas est-ce que c'est visible pour vous ou non. أنا راني درت le partage, est-ce que راكم تشوفوا ولا لا؟ Non, ça. Ah, ok, d'accord. Ça veut dire que c'est un problème de partage aujourd'hui, ma conclusion. D'accord. Je ne sais pas c'est quoi le problème, donc je vais essayer de recommencer le partage. D'accord, je vais refaire de nouveau. Partager. Vous êtes en train de partager votre écran. Votre connexion est chiffrée. Ancrée en bas. Wallahi, je ne sais pas c'est quoi le problème parce que je suis en train de partager, mais en même temps, il faut les D'accord. Wallahi, je vais essayer de faire quelque chose et j'espère que ça va marcher. Donc, je vais faire ça. Ok. Ok. Voilà. أوجز الفيديو. Oui, أنا دركا راني درت la vidéo, mais je ne sais pas si ça peut marcher, si ça sera faisable ou non. Donc, j'ai partagé avec vous la vidéo. Je ne sais pas si c'est visible ou là là. Est-ce que tu vois ou là là? Vous voyez la vidéo? لا أستاذ ماناش نشوف. ماشي خرجت لكم لا فيديو؟ وي. مي راني مبارطاجيها في لا فينيتر نتاعي. Oui, خرج. Attends, je vais voir. Mon ordinateur. Mettre en salle d'attente, s'il te plaît. On va essayer ça. Ok, donc, والله واش عاد نقول لكم, on peut travailler d'une autre manière, parce que même avec la vidéo, ce n'est pas évident de garder comme ça la caméra tout le temps, ce n'est pas facile pour moi. Mais مش مشكل, أنايا je vais essayer de faire une chose. واش راح نقول لكم, نتوما كامل عندكم لو فيشي هذا نتاع لو كور, وعندكم لو فيشي نتاع لو تي دي. Essayez d'ouvrir le fichier de TD, surtout le fichier de TD, parce qu'aujourd'hui, je veux faire une séance de TD avec vous. D'accord? D'accord. معناته افتحوا le fichier TD اللي بارطاجيته لكم في الجروب, واللي هو concernant le TD de révision sur les relations entre classes. Ok, donc je vais essayer de faire ça. Partager. Et on va voir est-ce que ce partage fonctionne maintenant ou pas. Donc j'ai essayé de repartager encore, mais الله غالب ça marche pas. والله ما عارفين وش الحكايه اليوم تاع الزوم هذيا. Donc par contre انا واش راح نقول لكم, si vous pouvez partager, si vous pouvez plutôt ouvrir le TD, افتحوه معايا. On va travailler ensemble sur le TD. Et moi, je suis en train d'enregistrer, bien sûr, la séance, راني نسجل فيها, pour, vous pouvez la consulter par la suite. Donc, رايح اليوم نحل معاكم des exercices. إذا كان عندكم أسئلة قبل لا نبدأ نحل les exercices, اتفضلوا تقدروا تطرحوهم عليا. كما par exemple السؤال اللي طرحه الزميل نتاعكم في الميسنجر,
depuis tout à l'heure. قال لي كي تعود عندنا une classe mère وكاينه une classe في نتاعها. On a vu في la science de la fois passée ben راني دخلتك يا OM mais je ne sais pas يعني انا دخلتك c'est bon normalement tu es admis. Normalement tu es admis. Oui. جيتو ادمي باغ ندير 4 برك اللي راهم معاه هنايا والاخرين راهم راني نحاول كيفاش باغ كونطر لي بارتيسيبون هنا ما فيش 6. دونك اللي حاضر معايا هنا كاين هاجر بن ابراهيم كاين عبير كاين خليل محمد وكاين نبيله شلي. الاخرين ما على باليش علاش ما دخلوش الدرك باغ كونطر راني درهم ادميسيون. D'accord, c'est pas encore admis. Arrêtez le partage. Je vais essayer de recommencer la réunion, ok. درك نزيد نعاود نحاول la réunion ندخلها وانتم عاودوا ادخلوا دومونديو l'autorisation, d'accord. On va essayer de faire comme ça. والله ما بالنا وش الحكايه اليوم تاع الزوم هذه. والله je vais essayer de votre connexion internet est instable, ok, mais ce n'est pas un problème normalement. Mettre fin à la réunion. On va essayer de refaire de nouveau. Voilà. Mettre fin à la réunion pour toi. On va commencer une réunion. Ok. Rejoindre. Arrêtez-moi les deux. Admettre. Admettre. Voilà. 0. Cliquons. 0, 2. 6. 4. On va sortir en fait. Admettre. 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 Ok, donc, marhaba bikum de nouveau. Je vais essayer de repartager de nouveau. Les animateurs ne peuvent pas. D'accord, je vais réactiver le partage. Partager. Tableau blanc de partage. Qu'est-ce qu'il y a ici? Plus. Discussion. Aïe, des personnes. Voilà. Nommer un numérateur. Ok. Ok. Plusieurs participants peuvent partager. Je vais essayer de recommencer le partage. Ouais, le voir.
D'accord. ما عندناش حل، ماناش عاد نضيعوا الوقت. Donc je vais essayer de passer directement à résoudre la série d'exercices avec vous. كما قلت لكم إذا كان واحد عنده أسئلة مرحبا به، il peut poser les questions. Donc plus on va mettre animateur. On va changer d'autre. Oui. Donc, je vais essayer de commencer. Qui m'a قلت لكم إذا كان عندكم des questions, vous pouvez les poser. Si vous n'avez pas de questions, je vais commencer à résoudre la série d'exercices avec vous. Donc, c'est le TD, soi-disant, c'est le TD numéro 2 parce que j'ai déjà donné un TD à vos enseignants de TP, mais puisque le module ne contient pas de TD, donc les exercices que j'ai donnés dans la série numéro 1 de TD, soi-disant, ils étaient reformulés sous forme d'exercices de TP. Par contre, maintenant, puisque vous ne faites pas de TP, j'ai décidé de faire un TD comme un ensemble d'exercices. Par contre, il y a aussi un TP que j'ai donné déjà à vos enseignants, mais puisque vous avez arrêté les TP, je ne sais pas pour quelle raison, moi, j'étais contre l'arrêt de TP, mais ما على باليش وعلاش حبستوهم. J'espère que au moins quelques-uns نتوما اللي راكم قاعدين تحضروا معنا هنايا après اخدموا les TP نتاعكم parce que la programmation orientée objet c'est plutôt les TP, c'est les travaux pratiques, وبالتالي من الأحسن انكم تكملوا فيهم. Donc aujourd'hui c'est plutôt une série d'exercices. L'objectif maintenant c'est de admettre. Donc l'objectif maintenant c'est de résoudre ou bien c'est de donner des réponses à des questions que les étudiants peuvent poser ou bien qu'on peut trouver dans les examens ou bien dans les devoirs. Donc on va commencer par les questions de révision générale. La première question c'est attendez, je vais utiliser le marqueur. Voilà, le crayon pour écrire sur ça. Donc, que veut dire une portée d'un attribut? Que veut dire la portée d'un attribut? Donc, lorsqu'on dit la portée d'attribut, c'est là où il est visible. Ça, c'est une question qui est en relation avec la visibilité. كامل اجبدوا لا سيري ديكزارسيس افتحوها قدامكم في الميكرو وتبعوا معايا باسكو لو بارطاج الله غالب ne marche pas et je ne sais pas pour quelle raison. Même pour l'admission de temps en temps يحبس والله واش راح نقول لكم je ne sais pas qu'est-ce qui se passe aujourd'hui. On travaille dans des conditions quelquefois qui sont très difficiles mais الله غالب on ne peut pas arrêter لازمتنا نتحداو هذه ونكملوا نقريو وانتم تكملوا تقراو. Donc, que veut dire une portée de l'attribut? Donc, maintenant, lorsqu'on parle de portée de l'attribut, نقصد بها les zones où l'attribut il est visible. Et donc, nous avons déjà examiné que dans le cas de la programmation orientée objet, il y a tout d'abord deux portées. Il y a la portée publique. La portée publique, on l'a déjà vu dans la science de visibilité ou bien dans le cours sur la visibilité. Il y a la portée private que nous avons aussi déjà vu dans le cours de la visibilité. Donc pour public et pour private, ce sont deux c'est private et c'est comme ça. Public et private sont deux portées. On parle aussi de deux modes de visibilité ou bien deux modes d'accessibilité selon lesquels je peux accéder aux attributs des classes. Eh bien, normalement, vous avez bien compris ça parce que ça fait un bon moment que nous avons déjà fait ce cours. On a même fait des exemples sur le langage, avec le langage C++ dans l'environnement Eclipse et nous avons déjà fait des exercices. On a fait même un petit devoir ou il y a deux devoirs que nous avons même présenté les solutions. Donc, donner des exemples de portée et expliquer la signification avec des exemples, je ne vais pas donner des exemples ici parce qu'on a déjà fait beaucoup d'exemples. إذا كان مازال ما عندكمش إذا كان مازال مش مفهوم حكاية لابورتي أطرحوا عليا أسئلة أنتم اللي راكم حاضرين هنا. Enfin راكم 4 من الناس بركة donc ce n'est pas beaucoup déjà.
وممكن انتم اللي راكم فاهمين، الله غالب اللي مش فاهمين مش محاضرين معنا. دونك on n'a pas le choix. مي كاينه اون اوتر فيزيبيليتي زدناها المره اللي فاتت، معناته دركا ما عادش عندنا الا لي دو فيزيبيليتي بابليك اند برايفت، مي بليتو عندنا اون تروازيام فيزيبيليتي واللي هي لا فيزيبيليتي بروتكتد. دونك لا فيزيبيليتي بروتكتد قريناها بعد ما شفنا لا نوسيون دو ديريتاج او بيان لا ريلاسيون ديريتاج انتر لي كلاس. دونك la visibility protected, c'est une visibilité que je peux ajouter dans les classes mères pour rendre certains attributs ou bien certaines méthodes visibles uniquement dans la classe mère et dans les classes filles. Donc, on a trois types de portées que nous avons vu jusqu'à maintenant. La visibility publique ou la portée publique, ça veut dire que l'attribut ou bien la méthode publique sont visibles partout dans leur classe, dans les classes filles et dans les autres classes où il n'y a pas de La visibility private, un attribut ou une méthode private, ça veut dire qu'il est visible uniquement dans sa classe mère ou dans la classe où il n'y a. Ça veut dire qu'il n'est pas visible dans les classes mères, il n'est pas visible dans les classes filles, il n'est pas visible dans les autres classes où il n'y a pas de relations. La visibility protected, c'est une visibilité très particulière. Ça veut dire qu'un attribut il est protected, ça veut dire ou bien une méthode est protected, ça veut dire qu'elle est visible ou bien qu'elle est visible dans la classe mère et dans les classes filles de cette classe mère. Et donc, la visibilité protected وكتاش يكون عندها معنى لما تعود كاينه une relation d'héritage. لما ما تكونش كاينه une relation d'héritage la visibility protected ما عندها حتى معنى، ما نحتاجوهاش اصلا. لما ما تكونش كاينه une relation d'héritage, ça veut dire que nous avons un ensemble de classes وين ما بيناتهم حتى علاقة. Ça veut dire qu'on a uniquement les deux visibilités publiques et private qui sont importantes. Donc ça c'est pour la première question. Que veut dire une portée d'un attribut? Donner des exemples. Je ne vais pas donner des exemples ici. Pourquoi? Parce qu'on a donné déjà des exemples dans le cours. Et Inch'Allah, vous allez voir d'autres exemples dans les exercices que nous allons examiner dans cette série d'exercices qui est une série d'exercices très longue يعني طويلة بزاف فيها 5 صفحات وفيها بزاف les exercices بزاف les exemples. L'objectif c'est de maîtriser les concepts واللي هما les relations entre classes واللي هما la composition, l'agrégation et l'héritage avec ces deux types, l'héritage simple et l'héritage multiple. Bien sûr حنا لحد الآن لحقنا السلايد numéro 35 معناته شفنا إلا l'héritage simple. On n'a pas encore vu l'héritage multiple. Inch'Allah رايحين نزيدو نشوفو l'héritage multiple dans la séance prochaine إذا كان كملنا la série d'exercices هذيا. Ok, je vais maintenant passer à un peu que veut dire une relation de composition et une relation d'agrégation. ما معنى une relation de composition et une relation d'agrégation. Donc هذا الشيء شرحناه في الكور اللي قبل la relation use. لأن احنا لحد الآن شفنا 4 relations. كاينة la relation de composition, كاينة la relation d'agrégation وكاينة la relation use. قلنا la relation use c'est une relation générale واللي داخله فيها la composition وداخله فيها l'agrégation وداخلين فيها أمور أخرى وعطينا des exemples. Et la quatrième relation que nous avons vue c'est la relation d'héritage. Donc هذو هما les 4 relations. السؤال رقم 2 ما معنى la relation de composition et la relation d'agrégation. Normalement بالنسبة للإنسان اللي يحضر الكور يقدر يجاوب بسهولة على هذا السؤال. La relation de composition et la relation d'agrégation sont deux relations qui peuvent réunir une classe واللي نسميوها la classe composante. نرمزلها بالشكل هذا composante T et je vais faire ici P et des classes وهذوما les classes واش نسميهم les classes composite نرمزلها PS et T باش نفرقوا بيناتهم فقط. يعني la classe composante نرمزولها TE ولا كلاس كومبوزيت نرمزولها بالشكل هذا. يعني تعود عندنا ان كلاس من هنا واللي مثال هي لا كلاس A ويعودوا عندنا بزاف لي كلاس من الجهه هذه. ممكن تكون كاينه لا كلاس B, ممكن تكون كاينه لا كلاس C, ممكن يكونوا كاينه لا كلاس D. هذوما لي كلاس باردون جو مي سوي ترومبي سامحوا لي راني هنايا غلطت. سي با كوم سا. معناته لا كلاس كومبوزونت هما اللي عاد يكونوا B و C و D. Je me suis trompé.
Donc la classe composante هي la classe الجزء ماهيش الكل B C et D. ومن جهة la classe composite واللي هي الكل par exemple la classe A. هذا ماذا يعني maintenant هذه العلاقة واش معناتها؟ باللي راهي la classe A elle est composée معناته متكونة من les classes B و C و D نرمزوا لها بخط كيما هكذا كاينين جماعة يرمزوا لها بالشكل هذا يعني نزيدوا معين هنا هذا المعين يعود فارغ معناته ماهوش مكتوب ماشو معمر ماشو ملون اتونسيون ما نرمزولهاش بفلاش لانه شفنا المره اللي فاتت باللي الفلاش معناته ليريطاج وبالتالي لا ريلاسيون دو كومبوزيسيون نقدروا نرمزولها بالشكل هذا بيعود هذا فارغ ابيض معناته خط معين. اذا بالطريقه هذه لا كلاس كومبوزيت واللي هي المركبه تتكون من دي كلاس كومبوزونت واللي هما المركبات واحده بكسر الكاف وواحده بفتح الكاف. المركبه معناته لا كومبوزيت المركبه معناته لي كومبوزونت. دونك واش الفرق بينها وبين لاغريغاسيون؟ شرحناها في الكور باللي هذه تقدر تكون كومبوزيسيون تقدر تكون اغريغاسيون. الفرق فيما يكمن انه في لاغريغاسيون لما نحيو لا كلاس A لا كلاس B ولا كلاس C ولا كلاس D يقدروا يبقاو، بينما في لا كومبوزيسيون لما تروح لا كلاس A يروحوا معها لا كلاس B ولا كلاس C ولا كلاس D. يعني في لا كومبوزيسيون تواجد B و C و D مرهون بتواجد لا كلاس A، بينما في لاغريغاسيون لي كلاس B و C و D موجودين بطريقة مستقلة على لا كلاس A. اوكي، حاجة أخرى أنه في التمثيل ممكن لاغريغاسيون ما نرمزولهاش بخط وهنا عندي لوزونج وبيان معين فارغ، وإنما عادة هذا المعين نقدروا نلونوه. هذه كلها عبارة عن تمثيلات بيانية فقط من أجل اختصار الكتابة باش ما نكتبوش بزاف. هذا ما كان. اوكي دونك مالوروزمون جو ريبيت باللي ما كانش بزاف حضور اليوم، خلاص ما كانش الحضور، عندنا 4 برك اللي راهم حاضرين، سي فريمون دوماج ومانيش عارف واش السبب. كاينين جماعة يقولوا لي باللي مش مقادرين يدخلوا الزوم في الميسنجر مي أنا راني نسمح لكم. Please wait the meeting. Okay, we have started and I don't see your request. We have started. I don't see your request. We have started. رانا بدينا. جماعة يقولوا لي باللي راهم يحاولوا يدخلوا بصح مش عاد نقول لكم احنا رانا بادين الزوم اللي لونسي ديجا. مانيش عارف مانيش نشوف في لي دوموند اصلا نتاعها. اوكي ما عندناش حل. Je vais continuer avec vous. Donc la question suivante, comment ces deux relations sont implémentées dans le langage C++? سؤال سهل وجاوبنا عليه ايضا في الكور. بالنسبه لا كومبوزيسيون واش نديرو؟ لا كلاس A نديكلاريو فيها دي اتريبيو من لي كلاس كومبوزونت، نقولوا B ونديكلاريو منها ان اوبجي بي، سي نديكلاريو منها ان اوبجي سي، ودي نديكلاريو منها ان اوبجي دي. هذه هي لا كومبوزيسيون. هذا هو السؤال. Comment ces deux relations sont implémentées dans le langage C? Dans le langage C, l'implémentation de la composition consiste à faire quoi? Consiste tout simplement à ajouter des attributs des classes composantes dans la classe composite. هذا ما كان. بينما في l'implémentation تاع l'agrégation انا شفناها المره اللي فاتت. في l'implémentation de l'agrégation qu'est-ce qu'on fait ici? On fait plutôt des pointeurs et non pas des objets directs. معناته ما هو الفرق بين la composition و l'agrégation في le langage C++؟ هو انه في l'agrégation on utilise dans l'agrégation, on utilise l'étoile, qui veut dire que les objets sont des références, ou bien les attributs sont des références vers les objets, alors que dans la composition, on utilise la déclaration directe des objets. Donc, admettre, enfin, j'accepte tout le monde, mais ouais, admettre au lieu de
Ok, donc normalement c'est clair. Vous pouvez bien sûr revenir au cours parce qu'aujourd'hui أنا كنت حابة plutôt حصة نتاع مناقشة معاك à travers les questions que nous avons dans la science de TD. Mais كيما راكم تشوفوا الله غالب jusqu'à maintenant j'arrive pas à partager donc راني قاعد نشرح وحدي هنايا وإن شاء الله أنتم راكم تسمعوا وتتبعوا في لي ماشين نتاعكم. راني عاودت لو بارطاجي دوزيام فوا وراهو يقول لي باللي vous êtes en train de partager votre écran mais كان aucun partage avec vous. Aucune idée pourquoi. Peut-être que l'application Zoom dysfonctionne aujourd'hui. معناته المشكلة في الزوم اليوم. السؤال الثالث plutôt السؤال الرابع que veut dire héritage. السؤال تقدروا تلقاو ايضا الاجابه نتاعو المباشره في السلايد نتاع لو كور دو ليغيتاج اللي هو اخر كور درناه. ليغيتاج دونك سي كوا؟ الجواب ببساطه هو ليغيتاج سي اون ريلاسيون كيما هي كيما لا كومبوزيسيون كيما هي كيما لاغريغاسيون qui permet de lier une classe à une autre classe. وإنما ما هو الفرق؟ أنه هذه المرة تعود عندنا une classe A par exemple نسميوها la classe mère ويعود عندنا دي classe ou bien une classe B نسميوها la classe C وتعود العلاقة بالشكل هذا. معناته نقولوا باللي la classe B كي la classe C نتاع la classe A la classe B hérite la classe A. Ça veut dire quoi l'héritage dans ce cas? L'héritage dans ce cas veut dire que tous les attributs de A et toutes les méthodes de A seront des attributs et des méthodes de B. معناته لما B تعود une classe de A plutôt une classe phi de A ça veut dire elle va acquérir رايحة تعرف رايحة تحصل على جميع les attributs وجميع les méthodes نتاع la classe A بمجرد أن نديكلاريوها comme une classe phi ou bien comme une classe héritante. Bien sûr une classe A qui est la classe mère elle peut avoir plusieurs classes phi واللي ممكن يكونوا B C D إلى آخره. ما كاينش مشكل هنا. حاجة مهمة جدا قلنا باللي المرة اللي فاتت كاين دو تيب ديغيتاج كاين ديغيتاج سامبل وكاين ديغيتاج ملتيبل. ديغيتاج سامبل معناته لا كلاس B تقدر تجيب إلا من لا كلاس A. ديغيتاج ملتيبل معناته ممكن لا كلاس A تجيب من A وتجيب من une autre classe مثلا اللي هي لا كلاس K. وفي جميع الحالات قلنا باللي غادي يكون عندنا des attributs et des méthodes de la classe mère qui vont passer automatiquement à la classe phi. Quels sont les types d'héritage? On a donné des exemples, on a vu des exemples. Par exemple, on a la classe personne, elle est la classe mère de la classe homme, elle est aussi la classe mère de la classe femme. On a la classe homme ou bien la classe personne, elle est aussi la classe mère de la classe étudiant, de la classe enseignant, de la classe, je ne sais pas, directeur, et ainsi de suite. C'est tous des exemples d'héritage qu'on trouve dans la nature et qui sont aussi simulés dans la programmation orientée objet avec des langages de programmation. Donc, les types d'héritage, vous liez à la question numéro 5. Quels sont les types d'héritage? Il y a deux types d'héritage. Il y a l'héritage simple et il y a l'héritage multiple. Ok, donc c'est toujours les mêmes personnes qui demandent l'entrée. Mais je ne sais pas. راني قبلتكم كامل وباقيين مكتوبين لي في لاطونت. والله ماني فاهم يا جماعة. الله غالب اليوم راهو الزوم يلجو كونتر نو راهو يلعب ضدنا. Donc les types d'héritage comme j'ai déjà expliqué, il y a l'héritage simple et il y a l'héritage multiple. Il y a beaucoup d'exemples. Je peux vous donner des exemples ici. Par exemple, pour l'héritage simple, il y a beaucoup d'exemples. Pour l'héritage multiple, par exemple, je donne toujours l'exemple suivant. Par exemple, nous avons les planètes. Nous avons les planètes. واللي هما الكواكب. Les planètes. الكواكب. Voilà. Nous avons les planètes qui sont الكواكب. هذوما نقدروا نقولوا عليهم باللي راهم une classe. عندنا من جهة أخرى les étoiles النجوم واللي هما
اون اوتر كلاس. يعني نقدروا نقولوا باللي ما كانش علاقه مباشره بين لي زيطوال و لي بلانيت باسكو البنيه نتاعهم مختلفه والدور نتاعهم مختلف. بينما لو كان نهزوا باغ اكزومبل اون اوتر كلاس واللي هي لا كلاس لون الاقمار، نشوفوا باللي الاقمار يتميزوا بزوج حوايج. اولا نقدروا نقولوا البنيه نتاعهم راهم دي بلانيت، ça veut dire ils vont hériter des caractéristiques de planètes. et en même temps بالنسبه لينا لا لون elle vit comme une étoile، معناته في الليل احنا بالنسبه لينا القمر هو نجم، ما نشوفوش كوكب نشوفوه نجم، يعني لانه يرسلنا الضوء. وبالتالي لا لون نقدروا نقولوا عليها باللي سي une classe qui a deux parents، le parent planète et le parent étoile. وعلاش؟ parce que la lune elle a des caractéristiques comme les étoiles et elle a des caractéristiques comme les planètes. Elle a des actions comme les planètes et elle a des actions comme les étoiles. J'espère que c'est clair. الهدف هنا فقط هو إعادة التساؤل على ما رأينا في الكور ونزيدو نشرحو avec quelques exemples. بالنسبة للجماعة اللي راهم حاضرين معايا، إذا كان عندكم أسئلة تفضلوا، سواء فيما يخص هذوما الأسئلة اللي راني قاعد نجاوب عليهم أو أسئلة أخرين يتعلقوا بالدرس. راكم ثلاثة برك معايا حاليا، عابر، خليل محمد ونبيلة شلي. دونك بالنسبة ليا سي اون سيونس دو ديسكسيون افيك تروا ايتيديون، أكثر منها كورة. وبالتالي إذا كان أنتم عندكم أسئلة أطرحوهم درك، ولا إذا كان كاينين أسئلة كنتوا تتداولوهم في لي جروب تاعكم ولا مع الزملاء نتاعكم، أسئلة مباشرة في الدرس أطرحوهم. والا نقدروا نفوتوا بعد ما شفنا هذوما لي زيكزارسيس دو كور واللي هما دي كيستيون دو كور ديريكت، نقدروا نشوفوا حاليا ليكزارسيس نيميرو 1. نشوفوا دي زيكزارسيس مانتونون واللي هما دي زيكزارسيس دو بروغراماسيون. une minute s'il vous plaît. Eh bien, pardon pour cette interruption. Donc, je reprends avec vous. Donc, dans le petit code C++ suivant, combien d'objets résident-ils de façon inaccessible en mémoire jusqu'à la fin du programme? معناته رايحين يعودوا عندنا دي زوبجي في البروغرام هذا. Bien sûr, هذوما لي زوبجي عاد يكونوا tout d'abord doivent être créés avec le constructeur. ومن بعد نورمالمون عاد يكزيكوتيو دي ميثود عاد تصرى عليهم دي مانيبيلاسيون، ومن بعد نورمالمون ils doivent être détruits ou plutôt détruits. Maintenant la destruction واش معناتها؟ معناتها on va faire l'appel du destructeur. ولكن احنا واش شفنا من قبل؟ شفنا باللي لو ديستركتور اذا كان ما درنالوش ابل واش راح يصرى؟ لي زوبجي رايحين يبقاو ديما في لا ميموار وقتاش يكملوا؟ لما يكمل لو بروغرام برينسيبال. اذا السؤال هنايا هو ببساطه ان نعرفوا شحال عندنا اوبجي غادي يتكريا في السيستم هنايا. on va avoir combien d'objets، combien je vais avoir d'objets créés، ومن بعد combien je vais avoir d'objets qui sont détruits، شحال من اوبجي راح يصرى له une destruction. d'accord؟ j'espère que c'est clair. هذيك la destruction تقدر تصرى par appel explicite de destructeur ou bien par une destruction implicite qui est faite à la fin du programme. السؤال هو واش يقول لنا هنا؟ combien d'objets vont rester jusqu'à la fin du programme. معناته شحال راح يكون عندي اوبجي في لا ميموار، معناته ما صراتلوش destruction par l'appel explicite du destructeur وراح يبقى حتى لا فين دو بروغرام، معناته تصرى له لا ديستركسيون على فين دو بروغرام. نبداو نشوفوا البروغرام واش فيه. اولا لا لين الاولى واللي هي include input output stream، ça c'est un package ou bien c'est une bibliothèque. ensuite l'espace de nom. نروحوا دركا لي كلاس. واش عندنا حنا هنا؟ اول حاجه صرات nous avons une classe اسمها O1. الاسم ما يهمناش بزاف
يقدر يكون أي حاجة الاسم. Ce n'est pas un problème. Il n'y a pas d'attribut, il n'y a pas de méthode. Bon, aussi, ce n'est pas un problème s'il n'y a pas d'attribut et de méthode. Il n'y a aucun problème. Parce que c'est un exemple, ou même avec une classe qui n'a pas d'attribut et de méthode, نقدروا نكريو des objets. احنا رانا هنا نشوفوا في أمثلة برك. معناته la classe O1 elle est déclarée mais elle ne contient pas d'attribut, elle ne contient pas de méthode. نروحوا دركا la classe O2. La classe O2 فيها الآتي. أولا واش نشوفوا باللي فيها un attribut qui est private. Allô oui. Vous êtes uniquement 3 راكم 3 معايا. إذا كان واحد عنده مداخلة يقدر يتدخل. باسكو الهدف هو أنه نشرحه برك مش هو كورة. اليوم راه مراجعة وتمارين. دونك إذا كان واحد عنده سؤال يتفضل. D'accord. Donc vous êtes Khalil Mohamed Elias, Nabila Chelli وعابير. Donc vous êtes uniquement 3. يعني قلت لكم c'est une petite discussion avec vous. الله غالب مانيش عارف الزوم وش به اليوم. وصحابكم ديجا مالفين يحضروا في 11 12. Donc il n'y a pas beaucoup de différence. Donc من بعد واش درنا هنا يا جماعة. Vous avez la classe O2. Dans la classe O2 nous avons quelque chose qui est privé, ensuite quelque chose qui est public. نروحوا نشوفوا private. Private واش عندنا O1. Ça veut dire quoi? Vous avez la classe O1 qui est utilisée pour déclarer quoi? Un attribut. واش معناته؟ معناته عندنا la classe O1 c'est une classe apparemment c'est une classe composante من la classe O2. إذن عندنا une relation de composition بين la classe O1 و la classe O2 في الاتجاه هذا كما كنا نحكوا. معناته la classe O1 c'est une composante من la classe O2. لماذا؟ لأن O2 فيها attribut le type تاع O1. Mais attention واش عندنا هنا؟ عندنا étoile. معناته باللي ce n'est pas une relation de composition mais c'est une relation d'agrégation. أرجو أنه واضحة الفكرة. C'est une relation d'agrégation. Ce n'est pas une relation de composition. D'accord. وعلاش؟ parce que uno هذا 1 O1 ولا un objet O1 هذا ce n'est pas un objet mais plutôt c'est une référence vers l'objet. يعني هذا c'est un pointeur. وبالتالي يا جماعة ردوا بالكم هنايا ركزوا معايا مليح. معناته هنايا كي نكرييو ان اوبجي من لا كلاس O2 باغ اكزومبل سيبوزون نجي هنا نكريي O2. شوفوا معايا نكريي باغ اكزومبل O2 ونسميه بوتيت O2. يا جماعة واش درت هنا؟ تبعوا معايا. راني كرييت ان بوتيت اوبجي O2 من O2. لما نكريي ان بوتيت اوبجي O2 واش عنده كوم اتريبيو؟ عنده ان بوينتور. مادام عنده ان بوينتور واش يصرى؟ ما يتكريناش ان اوبجي من لا كلاس O1. هذه هي لاغريغاسيون. لا كومبوزيسيون الي فورت. معناته كي نكرييو لوبجي كومبوزيت يتكرياو معاه لي زوبجي كومبوزونت. وكي نديترويو ولا كي تصرى لا ديستركسيون تاع لوبجي كومبوزيت تصرى معاه لا ديستركسيون تاع لي زوبجي كومبوزونت. بينما في لاغريغاسيون كي نكرييو لوبجي O2 ما يتكرياش معاه ان اوبجي O1. واش يصرى؟ تصرى حاجة واحدة انه يعود عندي ان اوبجي O2 في لا ميموار. ومع لوبجي O2 في لا ميموار واش تكون كاينة ان زون هنا عاد يتخزن فيها اون ادريس نتاع ان سيرتان اوبجي O1. مي اسكو لوبجي O1 موجود؟ غير موجود. اسكو لادريس هذه عندها معنى؟ ليس لها معنى. وانما كاين دي زون ولا ان زون ميموار عاد نخزنوا فيها من بعد لادريس تاع ان اوبجي اذا كان لوبجي هذا تكريا. اسكو لوبجي O1 تكريا؟ نو مازال ما تكرياش. معناته انا بهذه لا ديكلاراسيون تاع لا كلاس لو نديكلاري ان اوبجي O2 بالطريقه هذه لوبجي O2 يا جماعه ما تكرياش. بليطو لوبجي O1 ما تكرياش. وانما تكريا ان اسباس ميموار عاد تتخزن فيه لادريس نتاع ان اوبجي O1 كي يتكريا.
لوبجي او 1 مازال ما تكرياش، وبالتالي مازال ما عندوش ادريس، وبالتالي l'adresse اللي عاد تتخزن هنا مازال مش موجوده. دونك qu'est-ce que je vais faire? Je vais uniquement avoir un espace pour le stockage de l'adresse ماشي de l'objet، de l'adresse. هذه l'adresse عاد يكون عندها معنى لما يتكريا l'objet. اوكي، ارجو انه الشرح واضح. نمشيو دركا public O2، بعدين درنا public O2. هنا سي كوا؟ سي لو كونستركتور دو لا كلاس O2. في هذا لو كونستركتور دو لا كلاس O2 ايوا تبعوا معايا واش خدمنا هنا في لو كونستركتور. اون ا كريي ان اوبجي O1. اون ا كريي ان اوبجي O1. وين لوبجي 1 اللي كرييناه؟ هو لوبجي 1 واللي كان من قبل. ثبتوا رواحكم يا جماعه. الشيء اللي كنت نشرح فيه هنا هو شيء قبل نشوف لو كونستركتور، بينما دركا بعد ما شفنا لو كونستركتور انساو هذه الخدمه تصرى وقتاش كي يعود لو كونستركتور امبليسيت معناته ما فيه والو، ما فيش حاجه مميزه. بينما بعد ما عاد لو كونستركتور مخدوم بالطريقه هذه تتبدل الامور. معناته دركا لو مثلا في البروغرام برينسيبال ولا في اي بلاصه في البروغرام نتاعنا نخدموا الشكل هذا، ندير O2 بوتيت O2، واش يصرى دركا؟ ردوا بالكم، ها واش عاد يصرى؟ اولا يتكريا لنا ان بوتيت اوبجي O2 هنا، هاو تكريا فوالا. الحاجه الثانيه واش هي؟ كاينه اون ادريس هنا، ها هي الادريس. الحاجه الثالثه هذه المره واش هي؟ هذه هنا سي كوا؟ سي ليكزيكسيون تاع لو كونستركتور O2. Le constructeur O2 il va créer un espace mémoire pour l'objet O1. donc واش عاد يصرى؟ عاد يتكريا لنا ان objet O1. اتونسيون، هذه كامل وعلاه صرات؟ لانه لو كونستركتور نتاع O2 مخدوم بالطريقه هذه. اذا لابيل نتاع O2 واش يصرى؟ بلوتو لا كرياسيون دو O2 واش دير لنا؟ تكري لنا في ليسباس ميموار ان اسباس بور لي اوبجي 2 وفيه ادريس. هذه l'adresse elle va pointer sur quoi? sur un objet O1 كي sera créé وين في لو كونستركتور هاو، بينما المحتوى نتاعو مجهول لانه لو كونستركتور دار لنا ليسباس ميموار اللي عاد يتستوكا فيه O1 وعاد l'adresse نتاع O1 مخزنه في O2. ها هو مخزنه في O2 باسكو O2 عنده لاتريبيو اللي هو l'adresse دو O1، مي المحتوى نتاع O1 مش معروف. ارجو انه دركا وضحت الامور. معناته لا كرياسيون دان اوبجي O2 واش دير هنا؟ تكري لنا دو اوبجي، ان اوبجي O2 واللي هو لوبجي اللي كرييناه، وان اوبجي O1 واللي هو سيت ان اوبجي تبوينتي عليه اونو 01 ولا 1 O1، ان اوبجي O1. ارجو انه الفكره هذه واضحه. اتونسيون، سي فري كو سي اون اغريغاسيون، سا سي فري سي اون اغريغاسيون، مي سيت اغريغاسيون بدلنا في لو كونستركتور، عاد لو كونستركتور يكري لوبجي، دون سو كا تكري لنا ان اوبجي. La question qui se pose maintenant, est-ce que l'objet O1 sera l'objet O1 sera détruit lorsque le destructeur de O2 sera appelé? Eh ben non, non, il ne sera pas détruit. وعلاه؟ Eh ben parce que c'est une agrégation. لأنه أنا هنا عندي l'adresse ما عنديش l'objet O1. Eh ben lorsque vous détruisez ça لما تديروا la destruction تاع هذا الشيء واش يصرى؟ هذا يبقى. لأن vous avez uniquement perdu l'accès à l'objet O1. فقدت التواصل به ولكنه يبقى موجود. هذا هو اللي فين تاع لي بوينتور، نورمالمون قريتوه في الالغوريثميك. هذا اللي فين تاع لي بوينتور نقدروا نشرحوه كالتالي. تخيل انت واش عندك المفتاح نتاع دار. المفتاح هو البوينتور نتاع الدار. لما يتودر لك المفتاح هل الدار تدمرت ما عادتش كاينه؟ لا، الدار مازالت كاينه. واش صرا؟ انت ما عدتش تقدر تدخلها. نفس الشيء، هذه هي الحكايه نتاع لي بوينتور وهذه هي الحكايه نتاع لاغريغاسيون. دون لاغريغاسيون lorsqu'on détruit l'objet composite on va perdre l'accès à l'objet composante واللي هي c'est une agrégation, mais l'objet composante va rester dans la mémoire pour de bon. يبقى طول في لا ميموار. وقتاش يموت؟ لما نروحوا لافين دي بروغرام برينسيبال، لما نلحق المين لافين تاع المين هنا
ثم يصرى automatiquement la destruction de tous les objets dans la mémoire. ثم تصرى l'appel نتاع O1 point symbole comme ça O1 واللي هو le destructeur implicite de l'objet O1 ou bien de la classe O1. أرجو أنه لحد الآن راهي واضحة، مع أنه رانا مازال ما مشيناش، راني ما رحتش للبروغرام برينسيبال وإنما قاعد نشرح لكم من بعيد. شفنا لا كلاس O1، شفنا لا كلاس O2، عرفنا لو كان نكريي ان اوبجي O2 دو تيب O2 واش يصرى بلا ما نشوف لو كونستركتور. بعد ما شفنا لو كونستركتور كيفاش مخدوم، عاودنا شرحنا لو انه ندير O2 لا كرياسيون دان اوبجي O2 واش يصرى، عاد يتكريا لنا لوبجي O2 ويتكريا معاه لوبجي O1. uniquement l'objet O1 ne contient rien et on a un accès avec l'adresse de l'objet O1 qui est stocké dans l'objet O2. لما تصل la destruction تاع l'objet O2 واش قلنا on va perdre l'accès à O1 mais O1 reste dans la mémoire. وقتاش يروح O1 لما نلحقوا l'espace mémoire بليطو لما نلحقوا لا فان دو بروغرام برينسيبال. داكور نزيدو نكملو دركا، مازال ما كملناش البروغرام تاعنا، نزيدو نكملوه. دون سو كا واش عاد عندنا vous avez maintenant la classe 3 ولا O3 la classe des objets 3. واش فيها؟ نفس الحكايه، هاي تتكرر نفس الحكايه. on va créer un objet O2 mais on va avoir uniquement une référence vers O2. واش نفهمو هنايا؟ نفهم مباشرة باللي كاين علاقة بين لا كلاس O3 و لا كلاس O2 et c'est une relation d'agrégation. C'est une relation d'agrégation. واش معناتها؟ كل objet O3 عنده une adresse نتاع objet من O2. نعاود نرجع نفس الحكاية، رايحين نشوفوا باللي هنايا باللي العلاقة بين لا كلاس O3 ولا كلاس O2 هي نفسها العلاقة بين لا كلاس O2 ولا كلاس O1 لأنه بريسك عندهم نفس لي كود. راكم تشوفوا لي كود تاعهم كيفاش مخدومين. لو كونستركتور نتاع O3 يكري لنا اون انستانس من O2. إذا لو كان نجي ناناليزي باغ اكزومبل لو كان أنا في مكان ما نخدم هاد لا ديكلاراسيون بوتيت O3 واش راح يصرى لي؟ نفس الشيء اللي شفناه هنا. اول حاجه تصرى اون با كريي ان اوبجي بوتيتو 3. ها هو هذا بوتيتو 3 فيه اون ادريس. باردون فرمات جو في رابلي، عاد نعاود لونسي لا سيونس. recommencer. Ok. Admettre. Ok. Voilà. Allez, une vidéo. Le mot de passe. 02 6 9 4 rejoindre la réunion. Je vais essayer de repartager. نعاود نجرب نبارطاجي معاكم، ممكن هذه المرة تمشي ما نعرف، parce que je sais que c'est vraiment difficile de suivre comme ça si vous n'êtes pas avec moi. Ok, je vais essayer de repartager de nouveau. Khalil. Ok, partager. Participant. Non mais animateur. Ok, je vais essayer de repartager. عسى ولعل المرة تمشي، ولو انه ماشي باين عليها رايحة تمشي. ça marche. voilà, سبحان الله. Vous êtes là؟ راكم معايا؟ نعم أستاذ. راكم تشوفوا دركا؟ وي. بعد واه بصح. المهم ان شاء الله راكم كنتوا تتخيلوا شويه في الامور، خاطرش كنتوا تسمعوا في الصوت برك. دركا راكم تشوفوا في الصوره، هاي الصوره شويه مخربشه باسكو كاين واحد الخط تخربش لي زاد لي هنا.
المهم راح نكمل نشرح يعني اذا كان سمعتوني كنت نحكي على اول حاله. ها هي وين الحاله وين يعود عندنا ان اوبجي او 2 يكري لنا اللي راهو تكريا avec uniquement l'adresse de objet O1. هذه الحاله الثانيه وين يعود عندنا لوبجي O2 يتكريا ويتكريا مع لوبجي O1 وعندنا لادريس نتاع لوبجي O1 هنا. نروحوا للحاله الثالثه كنت نشرح فيها وتكوبيت لا كونيكسيون تاع الزوم. اذا الحاله الثالثه وش هي واللي هو لوبجي نتاع O3. دون سو كا واش غادي يكون عندي؟ راح يكون عندي لوبجي هذا O3 يتكريا وبعد ما يتكريا لوبجي O3 واش يكون عاد تكون هنايا لادريس نتاع ان سيرتان اوبجي واللي هو لوبجي O2. ها هو لوبجي O2 وهذا لوبجي O2 واش عاد يكون؟ عاد تكون يوصلنا لان سيرتان اوبجي O2. ها هو وين لوبجي O2 واللي المحتوى نتاعو غير متوفر لانه مازال ما درنا فيه والو. هذا الشيء كامل وعلاه parce que ici vous avez dans le constructeur de l'objet O3 vous avez une construction d'une instance de O2. أرجو أنه درك واضحة الأمور. لكن السؤال هنايا يا جماعة السؤال حاجة أخرى. السؤال هو أنه في البرنامج الرئيسي dans le programme principal maintenant attendez je vais faire quelque chose je vais essayer d'utiliser maintenant ça et je vais essayer de voilà attendez je vais essayer de, voilà maintenant pour supprimer ça voilà attends peut-être oui comme ça voilà je vais essayer de tout supprimer. كاين بروبليم في الميكرو ما تجيش. وشو البروبليم اللي في الميكرو؟ معروف ما تجيش البارطاج الميكرو. زاد راح لك انت البارطاج؟ وي ما يجينيش. باسكو انا حاليا درك راهو عندي ان بارطاج باسكو راني مكونيكتي بالتليفون تاعي نشوف في البارطاج. اسكو الزملاء نتاعك راهم يشوفوا في البارطاج ولا لا؟ اللي معاك معنا زوج اخرين اسكو راكم تشوفوا في البارطاج ولا لا؟ هاكم تشوفوا في البارطاج طيب بيان. شوف هم يخدموا بالتليفون يقدروا. اوكي جرب ادخل بالتليفون اذا تقدر ولا ما عندكش تليفون اللي تدخل بيه؟ لا حسب الميكرو عادي. ها يدخلوا حتى بالميكرو. واش راح نقول لك والله ماناش فاهمين المشكله هذه اليوم مادام حتى مع البروف نتاع الريزو صرات معناته سي ان بروبليم في الزوم. ها حكى لي عليها حميد قبيلاتي. المهم je vais essayer de continuer ça bien sûr avec vous parce que مازالنا هذا au moins نكملوا هذا الاكزرسيس اليوم ومن بعد ربي يفرج. راهي المره الجايه ولا نقدروا حتى نزيدوا حصه اخرى اضافيه نكملوا فيها لا سيري انا عارفها. Donc on va essayer de faire autre chose maintenant واللي هو dans le programme principal واش كاين درك. هذا هو السؤال هو ما هو عدد لي زوبجي اللي رايحين يتكرياو لنا في البار ويبقاو فيها حتى اللافا اساسا. دون سو كا واش عندنا هنا nous avons int main ça c'est le programme principal. واش درنا فيه شوفوا مليح يا جماعه واش درنا O3 هذا O3 une ولا un objet 3 égal ça veut dire quoi on va commencer. donc la première des choses اللي رايحه تصرى لنا هنايا نجيو هنايا واش راح يصرى هاتو je vais essayer de prendre ça. اسمحوا لي دقيقه باش نقدر ممكن نشرحها لكم بطريقه احسن. je vais utiliser le paintbrush. راحت la connexion. là je suis encore déconnecté. Je vais essayer de copier ça ici. Non, ça ne marche pas. Voilà. هذا هو الشيء اللي نحاول نديروه. Voilà. Donc vous êtes déconnecté et je ne sais pas pourquoi. Vous êtes avec moi? C'est un problème de connexion.
Ok, je vais essayer de terminer ça tout seul. Donc, en attendant, vous êtes maintenant sur ligne. Attends, je vais essayer de lancer ça. Allô? Allô? Ok. Donc, maintenant la question que... Ok, ça. Allô? Allô? Ok, pardon, je ne sais pas, راحت لنا la connexion, والله ما فاهمين واش الحكاية نتاعها اليوم. Donc je vais essayer de repartager avec vous de nouveau. Inch'Allah يصلح البارتاج تاعنا. Ok. هاني عاودت بارطاجيت معكم l'écran تاعي. Donc انا واش درت دركا جي كوبي le programme principal dans le paintbrush برك باش نقدر نرسم فيه احسن من le PDF. Qu'est-ce que vous avez maintenant le programme principal? Normalement c'est partagé. Vous avez le programmé. أول حاجة تصرى nous avons une autre loi. معناته vous avez une autre loi. Une autre loi, attention, c'est quoi? C'est une adresse. Ça veut dire quoi? Une autre loi. Oui. Attends, je vais utiliser le gras. Donc vous avez ça. نبداو نexécuter le programme. نexécuter هذه l'instruction يا جماعة. هاي l'instruction اللي نexécuter. Vous avez un objet 3. هذا هو 3. هذا. هذا سي كوا؟ اون ايفي سي اون ادريس، معناته غادي تكون عندنا اون ادريس في الميموار. هاد لادريس واش فيها؟ واش فيها؟ فوزافي كوا؟ فوزافي ان اوبجي او 3. هو وين؟ هذا هو لوبجي او 3. اتونسيون ايسي سي اون كرياسيون دان اوبجي او 3. معناته كريينا لوبجي او 3 وعندنا لا ريفيرونس تاعو. كي نكريو لوبجي او 3 واش يصرى؟ لوبجي او 3 لا كرياسيون تاعو elle implique quoi? La création d'un objet O2 ou la référence نتاعو. وين؟ On va avoir quoi? Un objet O2. وين؟ l'objet O2 هذا واش فيه؟ نفس الحكاية، فيه la référence تاع un petit objet O1. وين؟ هذا l'objet O1 كي يتكريا بلوتو l'objet O2 كي يتكريا يعود عنده l'adresse هنا ويتكريا معاه un objet O1. Voilà. لو كونتوني نتاع لوبجي او 1 غير معروف لانه لو كونستركتور نتاع او 1 ما كانش، ما عندناش ان كونستركتور بو 1 او بيان ما عندناش ان انيسياليزاسيون ديجا ما عندوش دي اتريبي. سا فو دير كوا يا جماعه؟ هاد لانستركسيون هو نتائجها، هم الكونسيكونس تاعها. شوفوا واش تخدم لنا الميموار هذه، تقدروا ما تجربوها في الاكليبس مش مشكل. سا سي لا بروميير دي شوز. السؤال دركا كي نلحقوا لهنا واش نلقاو كوم اوبجي؟ نروحوا دركا لا دوزيام انستركسيون. لا دوزيام انستركسيون يا جماعه واش تقول لنا؟ ديليت اون 3. ردوا بالكم الانستركسيون ديليت اون 3 واش معناتها؟ صافي دير ال فا كاسي سا، هذا الشيء يتكسر، هاد لا ليزون تتكسر يا جماعه، هاد لا ليزون تتكسر. لما تتكسر هاد لا ليزون نرجعوا لنفس الحكايه اللي كنت نحكي لكم فيها، توضر لك المفتاح مي لا شومبر اللي اكزيست توجور، معناته عاد هذا لو كونتوني غير مهم لانه ما يوصلناش. ولكن واش نشوفوا بلي لوبجي او 3 و لوبجي او 2 و لوبجي او 1 ils vont rester et ils seront inaccessibles، عاد يبقاو لنا في الميموار ويعودوا inaccessibles. هذا هو السؤال وهذا هو الجواب نتاعو. دونك combien d'objets je vais avoir ici? Je vais avoir 3 objets jusqu'à ici. لما نجي هنا واش يصرى؟ امبليسيتمون تصرى هذا الشيء او 3 او بتي 3 يصرى ليكزيكسيون تاع لو ديستركتور نتاعو اوتوماتيكمون، او ما كانش هنا مي تصرى اوتوماتيكمون. او 2 يصرى ليكزيكسيون تاع لو ديستركتور نتاعو، وبعدين او 1 تصرى لا ديستركسيون تاعو اون اكزيكوتون سون ديستركتور. اي كوم سا اون ا لا ديستركسيون دي 3 اوبجي à la fin du programme. إذا اش السؤال شرحناه جاوبنا عليه نورمالمون بالتفصيل. إذا الجواب هو عدد لي زوبجي اللي يبقاو عندنا 3 زوبجي واللي هما لوبجي 3 ولوبجي 2 ولوبجي 1 مي كي سرون inaccessible. وعلاه؟ باسكو اون ا بيردو لادريس هذه راحت لنا عندنا ما نقدروش ناكسيديو لها. اي بان بور رياكسيدي تو دوا ريكريي اون ادريس جديده ومن بعد تروح تكريي دوطر زوبجي. اوكي جيسبر كو سي كلير. À la fin du programme principal, on va avoir un appel automatique des 3 destructeurs O3, O2 and O1. وهذا هو الجواب التفصيلي على l'exercice numéro 1 وعلى la première partie تاع السيري d'exercice واللي هما les questions de cours.
أرجو أنه الشرح واضح. إذا كان عندكم أسئلة على التمرين الأول وعلى الشروحات اللي قدمناها الأسئلة الدرس كيستيون دو كور تقدروا تطرحوا. إذا كان ما عندكمش أسئلة نقول لكم السلام عليكم. On va s'arrêter ici. Malheureusement aujourd'hui la séance peut-être elle était un peu médiocre parce que déjà ما كانش بزاف حاضرين والزوم كان يديسفونكسيوني. Je suis vraiment désolé. إن شاء الله الكور اللي راني نسجل فيه ولا الحصة اللي راهي تتسجل هنايا تخرج مليحة باش كي نحطوها في اليوتيوب تقدروا تزيدوا تستفادوا منها انتم اللي حضرتوا وحتى اللي ما حضروش. Si vous n'avez pas de questions, السلام عليكم صحة فطوركم et à la prochaine إن شاء الله. وعليكم السلام. شكرا أستاذ. صحة. Bon courage.